Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di dalam video ini saya sedang melatih burung perkutut saya agar tidak takut kepada orang. Seperti di video saya yang sebelumnya, saya pernah menerangkan cara agar burung perkutut tidak takut kepada orang lain. Nah, dan caranya seperti ini, kita ceketin atau kita lambaikan tangan kita. Memang tidak semua burung perkutut itu mau kita lambaikan tangan seperti ini atau kita ceketin seperti ini ya. Nah, tapi kalau kita latih setiap pagi atau saat sore hari, kita latih seperti ini, burung perkutut akan terbiasa dan dia mau berbunyi atau mau ngerot seperti ini atau bekur-bekur. Nah, dan burung perkutut saya ini terkadang dia mau bekur-bekur dan terkadang hanya ngerot-ngerot seperti ini atau ngorok seperti ini ya. Nah, burung perkutut ini memang saya rawat sudah sangatlah lama. Jadi burung perkutut ini tidak takut kepada saya dan kepada orang lain. Nah, karena proses menjinakkan burung perkutut itu tidaklah mudah, membutuhkan beberapa tahun lamanya, sekitar 2 tahun atau 3 tahun. Tapi kalau teman-teman ingin mempunyai burung perkutut yang jinak dan mau dicetetin atau tidak takut kepada orang dan gacor, teman-teman itu membeli burung perkutut yang masih muda. Ketika diombyokan masih muda, atau alangkah baiknya membeli burung perkutut itu yang dari anakan. Semisal ada seseorang yang menemukan burung perkutut, sarang burung perkutut. Nah, dan teman-teman ini mencoba untuk membelinya, atau biasanya di lapak-lapak itu sudah sangatlah banyak orang yang menjual anakan burung perkutut. Nah, kalau anakan burung perkutut kalau kita rawat sekitar 6 bulan atau 7 bulan itu sudah bisa ngerot-ngerot seperti burung saya ini, atau malah sudah bekur, tapi dipastikan yang jantan. Jadi kalau teman-teman itu ingin memiliki burung perkutut yang bisa bekur-bekur, ngerot-ngerot dan gacor, lebih baik pelihara dari anakan atau dari kecil. Pasti itu akan gacor dan tidak takut kepada orang-orang. Tapi ya juga ada burung perkutut yang memang mentalnya itu bagus. Ada beberapa yang memiliki burung perkutut yang aslinya dari jaring atau dari mikat. Itu ada yang memiliki mental yang sangat bagus. Mungkin dipelihara 1 tahun mentalnya sudah bagus dan mau dicetetin seperti ini atau mau bekur-bekur dan gacor. Nah, seperti burung saya ini, setiap pagi saya cetetin, setiap pagi saya cetetin seperti ini, saya lambai-lambaikan tangan saya agar burung perkutut itu terbiasa. Karena burung perkutut itu gimana ya, kadang itu dia itu lupa akan sesuatu yang sudah kita latih atau kebiasaan yang sudah kita latih. Makanya setiap pagi itu burung perkutut saya itu saya ceketin seperti ini agar burung perkututnya itu tidak lupa. Karena biasanya kalau sudah biasa seperti ini, sudah mau ngerot, sudah mau bekur, kalau kita tidak sering-sering melatihnya seperti ini lagi, dia itu akan lupa, bahkan bisa saja giras.
Jadi untuk teman-teman lebih semangat lagi memelihara burung perkutut, dan semoga saja burung perkutut dari teman-teman itu bisa gacor dan mau bekur-bekur. Mungkin dari saya cukup sekian. Apabila ada kesalahan mohon dimaafkan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.